Koj txiv, koj txiv, tshav chim chim mas koj twb tsis tau paub qhov tseeb, koj lam tau lam chim dab tsi na? Qhov tseeb kuv twb pom tod ne. Ua ntej no mas yuav tsum tau saib qhov tseeb tso poj. Tsis tau paub qhov tseeb chim cuag koj. Tsis tseeb kawg li ntawd twb muaj pom kiag na. Koj pom, koj pom li cas? Koj twb tsis pom wb sib txaij daws ne. Wb sawv deb deb na, ib mev na, ncav tes twb tsis txog na. Yog li thaum peb me nyuam yaus peb mus tso quav tom tej na, es peb twb zaum ib leeg ib qho no ncav tes twb tsis txog mas peb mam tso quav xwb na, tseem deb tshaj ntawd thiab na. Es koj tseem chim thiab. Koj paub na, hais txog mas kuv tseem chim tshaj koj na. Koj es lam tau lam chim rau kuv tsis muaj hej phom, twb tsis saib qhov tseeb kiag. Tsis saib li cas na, saib ntsoov pom neb tod na. Yog thaum tseem pom sib caij daws thiab ces. Koj saib tsis tau kuv. Kuv tej neej tsa txom txom nyem, koj saib tsis tau kuv, koj puas paub hais tias niam Vam Khwb nkawd saib tsis tau kuv. Kuv twb tu siab tsis txawj tag, koj tseem saib tsis tau kuv thiab, kuv yuav muab kuv txoj sia no mus cog rau leej twg qhov twg? Koj puas paub hais tias tiag tiag na koj twb tsis nug kuv li na. Qhov Vam Khwb nyob ua ke ntawd ces twb yog niam Vam Khwb nkawd lub tswv yim xwb mog. Koj puas paub hais tias Koj mloog kuv hais kom tas tso. Koj twb tsis paub dab tsi koj lam tau los chim rau kuv. Koj paub tias niam Vam Khwb nkawd na, rau tshuaj rau Vam Khwb na, wb sab laug tsuj tsuj zog kuv ces loob hlias cuag nkaus li twb yuav mus tom nyuj ua teem lawm xwb. Kuv chim heev los na ua cas Vam Khwb cia li nyob ua ke ntawd wb thiaj sawv ob tug zoo li ntawd. Ces Vam Khwb feeb tsis tau meej li cas Vam Khwb thiaj muab txoj sia rau kuv coj xwb na. Txhob tuav tuav kuv tes. Txhob chim na koj niam, vim tias vim kuv tsis paub ne, koj tsis qhia kuv ua ntej no ne. Koj twb tsis mloog kuv hais, koj cia li ua nrog niam Vam Khwb nkawd ib qho ib qho, cem kuv cem Vam Khwb. Koj twb tsis hais kiag thaum ntawd rau kuv lauj, kuv twb nug koj tias yog li cas koj twb tsis qhia ne, ces kuv kuj xav li ntawd. Lub sij hawm ntawd hais los nej yeej tsis ntseeg na. Vam Khwb kiag Vam Khwb twb tsis nco qab Vam Khwb tus kheej tias Vam Khwb ua dab tsi rau kuv, ho kuv los kuv twb tsis nco qab li na. Koj paub tias niam Vam Khwb nkawd yog tus rau tswv yim tag nrho na tej no na. Koj niam, es Vam Khwb neb puas tau muaj dab tsi na? Yuav cas tau muaj na, nyias tsaug nyias zog yuav cas muaj, wb sawv tsees ces nej twb pom li ntawd xwb na. Yog lam tau muaj thiab mas kuv twb tsis chim mus no li. Ua cas siv kab lig tag no na. Ab, niag Vam Khwb ntawd es twb nrog kuv pw, ua cas ho tsis pom nws ne? Ntshe nws zov ntug yuav pw ua lig no tsis sawv na. Ob niag tsov tom no sawv lig tiag tiag. Ob, twb tsis pom Vam Khwb thiab ne. Niam yau, niam yau, sawv los mas kab kaj ntug os. Ua cas kaj ntug no tseem pw ib tug qhov ncauj si laws ko thiab na. Sawv tam sim no na. Ab, ua cas niam yau pw ib leeg txaj xwb ho tsis pom Vam Khwb ne? Ob, ntshe nws rov qab mus thab niam Vam Ntxawg xwb ntag mas tsov tom no na. Teeb meem twb hais tsis tau tag los lawm, sim rov qab mus thab niam Vam Ntxawg thiab tiag. Tos niam Vam Ntxawg no cas yeej muag tuab luaj thiab, txiv twb los los tseem cia Vam Khwb mus thab thiab los kuv sim muab xyuas kiag saib. Tsis pom Vam Khwb ntawd mas kuv qa tus qws no mas pom mas muab nws tau kiag li tej me nyuam yaus xwb na. Ua cas mus xuaj tag mus no ne? Plaub ntug ntshav quav neb twb hais tau tag lawm, sim rov qab tuaj no. Niam Vam Ntxawg, pog Vam Ntxawg, Vam Khwb neb tawm tuaj kiag tam sim no na. Tej tseem pw no. Ua, Ntxawg. Ua koj xwb. Tau dab tsi? Tsis pom niam Vam Ntxawg puas yog? Vam Ntxawg, nag hmo na Vam Khwb nrog kuv pw na, kuv tsaug zog na, Vam Khwb nyiag kev tuaj mus ntsib niam Vam Ntxawg na. Qhov yog tsam no ces ntshe niam Vam Ntxawg thiab Vam Khwb nkawd ces ntshe tuaj rov qab mus ua nkauj ua nraug puag tom hav zoov tod. Vam Ntxawg, koj tsis los wb mus caum kiag xwb, wb mus nrhiav wb mus muab nkawd tes kiag coj mus kaw xwb, zaum no yeej tsis pub dim li na. Niam Vam Khwb, koj hais dab tsi koj na? Kuv poj niam nrog kuv pw ib hmo no na, tsis tau mus tawm mus qhov twg li ne. Tos kuv poj niam hais tias neb ob niam loj niam yau ntawm koj mas siab phem tshaj plaws no yog. Tsum na, txij hnub no tod tsis lam tuaj ua no chim kuv lub neej puas, neb mag na. Kuv hais tsis hais tiag mas Vam Ntxawg, koj twb pom kiag ntawm koj lub qhov muag koj tseem tsis ntseeg thiab los? Qhov twg na niam Vam Ntxawg na, twb tsis pom ne, twb tsis pom ne, qhov twg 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 twg, tsis hais kom ntawm tuaj saib ntawd na. Ho yog luag tej paub tag os, neb tej teeb meem na. Poj niam twb qhia kuv tag li os. Koj niam, tawm tuaj seb. Hu kom tau niam Vam Ntxawg tawm tuaj ces kuv mam li nyob koj mas. Koj niam, Pog Vam Ntxawg, koj niam heev tawm tuaj saib pog Vam Ntxawg. Qhov twg twb tsis nim pom kiag. Vam Ntxawg, koj ces tag dhau os. Xyov pog Vam Khwb no tuaj hais dab tsi, qhov pig pig paj pag tej tau loo pw na. Niam Vam Khwb, koj tuaj hais dab tsi na? Cas tseem txov mus no los tiam sis tuaj tsa luag li koj lawm, koj paub tias luag tseem, koj paub tias luag tej ua hauj lwm ib hmo no tej sab sab na. Niam Vam Ntxawg, koj los kuv hais koj. Dab tsi na? Nag hmo Vam Khwb nrog kuv pw txog tag hmo tsis pom Vam Khwb na, puas yog Vam Khwb khiav tuaj no koj es Vam Khwb nej rov qab mus sib ntsib no. Sib ntsib sib ntsib cas na? Vam Ntxawg, koj saib na. Ne, koj tsis ntseeg kuv, koj niag muab kuv cem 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 dev tag. Koj saib, niam Vam Khwb twb tuaj nrhiav teeb meem no na, twb pw tsis tau ib hmos kaj ntug na, twb tuaj nrhiav teeb meem dua na. Kuv txawj nrhiav teeb meem os pog Vam Ntxawg. Kuv tuaj nrhiav Vam Khwb xwb na, kuv yeej paub tias koj muab Vam Khwb zais na. Vam Ntxawg tsis nyob na, koj twb muab Vam Khwb zais tas li tas li tas li hauv koj lub tsev no, koj muab koj cem xauv qhov no, Vam Khwb nej nyob hauv no, tsis Vam Khwb mam tawm tom tsev mov tod ne. Vam Ntxawg, koj tsis saib seb niam Vam Khwb yeej saib tsis tau kuv ib txwm. Vam Khwb, koj cia mus tsev lawm. Koj txiv, nag hmo kuv twb pw ntawm koj xwb tau ib hmos, kuv twb tsis sawv mus tso yig qhov twg, kuv ntshai yam yig koj xav phem rau kuv na, es kuv twb tsis mus tso yig qhov twg li na, es niam Vam Khwb twb saib tsis tau kuv, niam Vam Khwb tseem liam tias kuv niam muab Vam Khwb coj los mus zais. Niam Vam Khwb, koj puas mus tsev tam sim no na? Tsij mus tsev. Liam kuv tag mus no ces kuv tsis xav ua neej nyob li. Ua ntau kuv poj niam fav siab thiab koj mag na. Poj niam kuv tsuas yuav ib tug na, kuv tsis zoo Vam Khwb yuav ob peb tug na. Txhob saib kuv tsis muaj nqis na. Txawm kuv zoo no, kuv poj niam yeej hlub kuv tiag na. Nej tej tswv yim koj kuv paub tag na. Tso tseg os, txij hnub no mus tsim ham lwb na. Koj niam mus tsev. Niam Vam Khwb, koj txhob xav tias ntshe koj yuav yeej kuv. Tiam no koj yeej tsis yeej kuv li. Txawm koj yuav hais mus cas los kuv tus txiv yeej tsis ntseeg koj, koj paub lawm los hais tias kuv tus txiv hlub kuv mus li cas. Koj niam tsis tas hais os, txog txij lawv muaj niam loj niam yau ces Vam Khwb yeej tsis hlub koj tiag, Vam Khwb thiaj li ntawd. Ntshe tsam no ntshe Vam Khwb twb mus puag paj laib pw tim tej os. Cas yuav mus txog no los, tsis mus pog Vam Ntxawg mas tos lem tshaj plaws li. Yog Ntxawg txhob nyob mas kuv xav tib nrig kom nws ntxeev hlo ntawd mas. Yog Vam Ntxawg no cas mus ruam luaj thiab. Tus hais tiag ces tsis ntseeg, tus dag ces nws ntseeg. Ruam, tsis ruam kom kawg kiag, tsis ruam kom Vam Khwb coj koj niag poj niam coj mus hlub hlub hlub, coj mus caij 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 mas tsis ruam tiag. Chim siab dhau plaws ntsej li os. Ua cas na? Niam, npau taws tiag li os. Es niam, hnub no tsis pom Vam Khwb nrog koj pw los? Pom Vam Khwb cas? Koj tsis pom Vam Khwb, Vam Khwb ua twg no koj paub na? Mus nrhiav Vam Khwb ntawm niam Vam Ntxawg na, kuv xav tias ntshe Vam Khwb thiab niam Vam Ntxawg nkawd rov qab mus ua nkauj ua nraug dua no kuv tseem mus nrhiav na. Niam Vam Ntxawg niag txiv Vam Ntxawg mas nws ua heev rau kuv yuav muab kuv ntaus na, phem tiag li os. Kuv npau taws tiag li kuv. Ho yog nyuam qhuav ntxim xwb niam loj. Koj nag hmo Vam Khwb twb puag koj ib hmos koj tseem chim. Tus yuav chim mas yog kuv. Tseem peb nrhiav Vam Khwb nrad niam Vam Ntxawg. Ntshe Vam Khwb mus tab laj xwb. Cas yuav nco puag tsis tau cas ib hmos. Niam laiv puag cas na. Vam Khwb nyuam qhuav pw ib chim nce Vam Khwb twb pom ib tug, kuv xav tias Vam Khwb sawv nrog koj pw, tag kis no kuv sawv los nrhiav los tsis pom tom koj hoob txaj thiab, qhib qhov rooj los tsis pom Vam Khwb li ne. Kuv mas npau taws dhau lawm li niam Vam Ntxawg ntawd na. Koj paub tias thaum nws yuav mus tsev mas nws tias koj pab Vam Khwb tsis nrog koj teg, nws ua kiag ntsej muag no, cov neeg Thaib cov poj kav li ntawd na, kuv npau taws tiag li, kuv xav kig kom tsa taw hlo no tab sis mas Vam Ntxawg nyob ntawd na. Niam yau, kuv tsij nrhiav Vam Khwb na, yog Vam Khwb tab laj tsam no yeej los na, thiab ntxov no nws muab nws qhib tab laj los Vam Khwb os. Tsis tau puag pw nrhiav koj ces, koj nrhiav koj nrhiav koj, puag koj ib hmos no, koj thiaj muaj zog nrhiav, kuv tsis muaj zog nrhiav. Cas phem luaj thiab los niam yau, Vam Khwb nej mas phem sib xws nkaus li os yom. Peb vaj lub tsev no mas muaj kuv tib leeg thiaj zoo. Cas koj zoo os. Kuv zoo tshaj nej os. Ua yog, ntshe koj tiaj phem xwb. Ntshe tus zoo yog pem xij leeg xwb. Ub, cov neeg nyob yam niam loj phem yam ntawd ntshe hnub tuag ntxim ua dab los hem neeg zog zog. Niam, kuv los. Me tub Xib, koj los los? Los. Ua, ua cas loj luaj li os, muag loj thiab ntev ntxim qab tiag tiag los. Yog mas niam yau, lub taub ntoo no mas loj tau ntxim qab tshaj plaws li os. Ua, loj tiag tiag thiab ntev tiag tiag. Kuv nqa mus tes peb na yom. Ub, loj tiag tiag. Ua txiv na yom. Hu koj niam tawm tuaj. Niam, tawm tuaj peb noj taub ntoo os. Puas tab kuv mus tu los xwb os. Nyuaj siab li os, noj tej taub ntoo koj tsis qab li me tub, tsis pom koj txiv. Nyuaj siab li os, nrhiav tau los koj. Niam loj, koj zaum tom no. Niam yau, nej tsis nyuaj siab no cas no tsis pom Vam Khwb kuv nyuaj siab no. Nyuaj siab tsis na. Nyuaj siab mas twb tsis pom yus niag txiv ne. Yog Vam Khwb mus twg tsis noj taub ntoo tso peb mus nrhiav Vam Khwb. Koj mus xwb yom, wb nka yom pem xij yom. Hnub no tshav kub cuag. Me tub pem xij os, koj tsis mus nrhiav koj txiv os. Niam, txiv txawj mus yeej txawj los kawg mas. Koj phua peb noj. Loj koj paub tias loj ntev tiag tiag li os. Ces nyuaj siab rau Vam Khwb, txhaj Vam Khwb ces kuv yeej tsis nyuaj siab, kuv yeej tsis muaj siab. Niam, txiv txawj mus yeej txawj los kawg mas tsis tas mus nrhiav li os, tshav kub npaum no kom mus nrhiav dab tsi. Tsis mus nrhiav mas me tub, twb yog koj txiv koj tsis mus nrhiav twg mus nrhiav na. Twb yog tau koj ib leeg xwb koj tseem tsis nrog kuv mus nrhiav koj txiv thiab. Niam yau, ib tug nram koj na nyob tsev noj mov xwb na. Tsis paub tias lub vaj lub tsev no yog tsis muaj kuv tus me txiv Vam Khwb no ces luag tej saib tsis tau peb no cas. Tub, txawm tias nws liam los nws yog yus txiv hos, yog tsis muaj nws ces tsis muaj yus a. Tsis pom nws tsis tau nyuaj siab tsis tau mus nrhiav thiab hos. Koj tsis noj taub ntoo tso peb mus nrhiav koj txiv na, niam yau neb tus ko a. Paub tias neej no yog tsis muaj koj txiv ces luag tej yeej saib tsis taus yus li thiab, ua dab tsi los luag tej yeej ua tas los. Mas tuaj ces txhawj koj txiv luaj los me tub pem xij, niam yau neb mas paub txhawj koj txiv kiag los. Nyob tsev noj mov qab qab xwb tsis paub nyuaj siab thiab. Los. Os, yau, tub pem xij neb ua tsi koj na? Tau ua tsi a? Ces koj ho pub txiv qaum rau nws noj na. Es pem xij nyob deb deb ces kuv tsis pub mos. Ua koj ces tej tuaj pom ces tej tias tej hais saib tsis taus yus, tej tias ua koj ces tsis zoo nkauj a. Tsis zoo nkauj cas na? Niam tub los sib pub tsis tau ntag. Hais no tseem muab taws thiab na ha. Noj, sib noj tso peb mus nrhiav koj txiv. Noj koj xwb, cov no cia peb mus ib sim mas noj. Vam Ntxawg, kuv tu tu siab yam rau koj, yog kuv nug koj no koj puas kam qhia kuv na? Vam Ntxawg, ua niam txiv nyob mas koj yeej hlub kuv kawg, koj yeej hlub kuv tshaj plaws li los. Tiam sis mas koj paub tias kuv tu siab rau zaum niag koj los txog tsev koj muab kuv ntaus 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 ntaus, koj los nqa qhov nyiaj kuv muab siv tag, koj muab kuv ntaus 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 na. Es koj ntaus tag nrho xwb koj twb tsis thov txim kuv li, koj twb tsis qhia kuv, koj twb tsis hlub kuv li, koj cia li ntaus tag nrho koj cia li tawm plaws mus, koj paub tias kuv tu siab rau koj. Yog ua cas koj thiaj ntaus kuv thiab? Tiag tiag mas yav tag los mas koj muab nyiaj rau kuv siv, kuv siv tag koj twb tsis ntaus kuv, ua cas zaum ntawd koj ho ntaus kuv luaj? Koj puas kam qhia kuv no los? Yog koj qhia kuv, kuv mam li tsis chim rau koj na. Los, kuv qhia koj, koj txhob chim lawm. Thov txim koj niam, thaum ntawd kuv ho ntaus koj los, thaum kuv mus ua thab ham ces kuv tsis tsim txiaj. Peb mus ces cov huam nab lawv tias tsis pub tawm sab nraud mus tham hluas nkauj los kuv cia li tawm mus ces kuv mus tham tau ib tug poj laib. Ib tug poj laib no mas phem tiag tiag koj niam. Kuv tawm mus nyuam qhuav nrog huam nab lawv mus haus npias na, ces mus hmo ntawd los ces tau peb nyuag hli tom qab ces nws tias nws tsis coj khaub ncaws lawm. Ces nws hais tias muaj me nyuam, yog kuv tsis yuav ces kom kuv cia li muab nyiaj coj mus kaus pov tseg xwb no ces kuv, ces los tsis tau, kuv thiaj rov qab los, kuv xav tias rov qab los twb yuav los qhia koj ua niam zoo zoo, seb koj ua niam ho pab li cas no ces mas kuv los txog ces kuv maj maj thiab tej sai tsam ho poob hauj lwm ces kuv cia li kub kub rau koj xwb koj niam. Niam yau, niam yau, niam yau, niam Vam Khwb yau. Dab tsi na, cas tsuas pom hu kuv li hu kuv, hu kuv li hu kuv xwb los, tsis tau hu kuv yuav tuag tiag. Hais tsi? Cas kuv hu koj xwb koj yuav ua heev mus koj na. Koj tsis pom Vam Khwb tau ob hnub no na koj tsis nyuaj siab los? Kuv tsis npog koj tus kheej mus nrhiav Vam Khwb na. Nyuaj siab tsi na. Nkag pais, Khwb, koj tus koj mam pais. Tam no kuv muaj kuv ib tug. Cas niaj hnub no yuav ci rau kuv luaj. Nkag koj tsij pais xwb. Koj tsij pais los mas. Tsis pom nrhiav Vam Khwb. Cas tub nkeeg luaj lauj, koj tsis mus mas kuv nrhiav tau Vam Khwb los mas koj tsum nrog Vam Khwb pw li na, koj tsis mus kav liam pem xij mas. Me tub pem xij, me tub pem xij, tuaj nrhiav koj txiv os. Tsov tom niam yau no tub nkeeg thaum thiaj nyob. Cas niam? Tuaj los mas. Koj kuv luaj wb mus nrhiav koj txiv, koj txiv pom tau no kuv nyuaj siab na ntxawg. Niam, cas koj me nyuam yaus cuag na, txiv ploj ntais qhov twg mas ua zoj ze mus nrhiav tiag. Niam yau cas na, koj tsis txhawj koj txiv los? Luaj txiv niag loj mus ntawd yeej tsis lam mus poob zoo qhov twg li mas. Txhob hais lus ntau tsij mus, koj yuav phim niam yau luaj no. Pais. Mus kuj mus mas. Yog pais xwb pais pais thiab. Pais. Twb tsis mus tsis mus a. Yog cas kuv tsis mus thiab. Tuaj tsuag me tub. Pem xeb tsuag tsuag. Niam, tshav kub dhau os, kuv mus hnav tsho loj zog. Neb mus ua ntej, kuv mus hnav tsho mam caum neb os. Niam Khwb, nej mus dab tsi na? Hnov hais tias Vam Khwb pawv lawm ne, txij los daj na. Vam Khwb tsis pawv lawm mas, wb nrhiav Vam Khwb xwb. Mus koj txiv. Koj txiv, koj coj kuv mus yuav cov khaub ncaws kuv nyiam nyiam ntawd hnav na. Koj paub tias kuv ntshaw ntshaw tiam sis koj tsis los kuv tsis muaj nyiaj yuav na. tus niag txiv Vam Khwb, koj mus twg es ua cas kuv tsis tau xov tooj rau koj li thiab me koj txiv. Ob hnub no pom koj tej niag kab mus quaj quaj. Kuv tus me txiv Vam Khwb, cas wb nim tsis yog nkaus ib txhis dag tsis yog nraug ib txhis deev es kuv me siab nim zais ntsuj ntshis tsis qhia kuv paub. Hnub no wb nim sib sau los ua ib muam tub muam ki hlob thiab nkaus thiab nraug los kom mloog niag siab ces nim tsis quab kuv es mus txog kev twg los tsis qhia ib lo es kom tsis paub tias kuv txhawj txhawj kom es txom nyab siab ces nim yam ntsuj tsis xav mus ua nom txiv Vam Khwb os. Cas tshav kub cuag no koj tseem kwv txhiaj thiab kuv qhov muag yuav daj li os. Yog ces neb phem no li os, neb phem ces neb mus nrhiav los tod, kuv mus nrhiav nrad na. Hu Vam Khwb thiab. Neb mus los tod. Kuv nim paub nrhiav cas. Neb mus kiag no los tod xwb mas. Neb mus los tod ces neb mus hu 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 hu. Vam Khwb, kuv txiv Vam Khwb, koj ua twg os? Neb tod xwb mog, ho kuv mus nrhiav nrad na. Ua ntawd mas. Tsis peb mam mus sib ntsib puag pem kev tshuam pem os. Yau a, koj coj kuv tus me tub pem txij mus no coj saib xyuas ntawd kom zoo na. Kuv tus me txiv nraug Vam Khwb. Xyooj, koj txiv. Cov niam no tsis pom kuv tus me txiv Vam Khwb li. Kuv lam tias tuaj kiag lam pom tus niam Vam Ntxawg nyob nyob tej no mas, txawm tias nkawd tuaj nyob sib thab tej no los ntshe yus tsis hais cas, txawm pom nws ntsej muag xwb, cas nyuaj siab tag mus no. Koj txiv Vam Khwb, koj mus twg ces kuv nrhiav tsis pom koj li, kuv nyuaj siab luaj li. Txawm tias koj tsis hlub kuv los koj twb yog kuv tus me tub tev txij txiv, kuv yeej hlub koj kawg. Ces kuv txhawj koj luaj li os koj txiv, koj mus twg os? Li kab no los cas quaj toog ntsej luaj. Tsis pom ces rov qab mus tsev. Txiv, mus qhov twg li tuaj nrhiav lawm tej Hmoob no tag muag dhau. Tuaj noog cuag noog me nyuam yaus tiag. Tshav kub li, pas tas koj niam hais ntawd ces wb mus nyob tom kev tshuam tod tau koj niam, koj niam los koj niam thiaj pom wb. Es wb mus sib thab tod thiab yog. Ib zaug no mas yog. Txiv, zaum no tau mas, no, kuv tuaj niam. Zaum no kuv mam pub koj, kuv zoo, ib zoo li koj niam thiab los kuv mam pub koj. Kuv niag loj loj koj cas puag laib os. Puag laib kawg. Koj txiv kuv twb puag tau, koj kuv puag tau kawg. Txiv mas yog txiv os, kuv yog txiv tus tub, kuv ces txiv paub yus, txiv muab ib hlais. Es koj txiv twb tsis nyob. Los tsam niam pom niam qhia. Koj ces, txiv, Koj twb loj siab ntshua zoo nraug ntxiag koj xwb, cas kuv tsis pom koj muaj ib tug hluas nkauj li, yog koj tsis muaj hluas nkauj los yog koj yeej muaj thiab na? Thaum ub mas kuv muaj kawg tab sis mas kuv niam lawv tsis pom zoo, yog Vam Ntxawg lawv tus ntxhais na, ces kuv niam lawv sib ceg lawv tsis pom zoo ces tsam no kuv thab nim muaj hluas nkauj li os. Puas yog mas, li koj ces zoo mas, koj tsis muaj hluas nkauj kuv thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab, yog koj muaj hluas nkauj ces tsam ua rau kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv tsis xav nyob. Li ntawd thiab. Ob, niam yau, cas puag thaum ub na, kuv muaj hluas nkauj los kuv niam thiab kuv txiv lawv tias cas lawv nyuaj siab ua luaj li, kuv mus tham lawv tej ntxhais lawv mas nyuaj siab. Ho tam sim no koj los koj tias yog kuv muaj hluas nkauj mas koj haj yam nyuaj siab thiab, yog ua cas kuv niam nej, kuv muaj hluas nkauj thaum twg nej thiaj nyuaj siab no, yog ua cas no? Peb tej laus ces txhawj txhawj txog nej xwb mas, Xeev Xij. Koj niam nkawd mas kuv tsis paub tias xyov nkawd txhawj li cas os, tab sis ntawm kuv tus kheej mas kuv txhawj mas kuv xav tias kuv txhawj txawv nkawd. Es koj ho txhawj li cas thiab no? Yog tub, txhob nug no ntau ib pliag kuv txaj muag kuv khwv khwv lawm. Ntawd thiab. Es me tub Pem Xij, es koj puas xav mus nyob tim Meskas? Ub, kuv mas kuv haj yam xav mus Meskas na. Yog koj xav mus thiab no ces kuv ua ntaub ntawv tos koj, koj nrog kuv mus Meskas yom. Es wb mam mus nyob tim Meskas. Tej no, teb chaws Nplog no, qhov twg qhov twg los taug kev thiab puag puag pab av li. Wb mus nyob Meskas thiaj muaj chaw khwv nyiaj yom, koj thiaj tsis tau nyob yam niaj hnub no na. Es koj yuav kom leej twg ua ntaub ntawv tos wb? Koj nyuaj tsi na, kuv twb koj niam ces kuv mam ua ntaub ntawv yuav, ntaub ntawv tos koj xwb mas, tab sis mas lawv hais tias yuav tsum ua ntaub ntawv sib yuav no lauj. Li ntawd thiab. Li ntawd tsam kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis kam ne. Yog koj txhawj tsi na, yog tias koj xav mus tiag ces koj kuj ua txhua tsav txhua yam kom koj tau nrog kuv mus xwb mos. Tab sis kuv xav mas kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis kam li, yog tias yog wb ua ntaub ntawv sib yuav ntshe ho muab lawv tua no. Tsis tua thiab, tsis txog qhov yuav muab nkawd tua pov tseg thiab. Koj cov wb tau plaub koj xav phaj tsis tau. Ntshe kuv niam lawv paub lawv yeej tsis kam li os, tab sis kuj zoo ua kaj thiab os, tam sim no kuv txiv los tsis nyob lawm ho kuv niam los tshuav nws ib leeg, tej zaum wb kav xyeem mus thaum no kiag mas yog. Ntawd los tau kawg. Ces wb kuj mus. Mus mas tab sis tos koj niam los wb hais koj niam kom peb txhob mus nrhiav koj txiv yog, wb mam mus tom tsev mam pais ua ntaub ntawv yom. Tsam niam ho mus nrhiav tau txiv ne. Tsis tau li os, xyov koj txiv, xyov koj txiv qhov twg twb ob hnub no koj niam twb tsis nrhiav li, xyov cas yuav cas nrhiav pom. Ub, xav kom niam txhob nrhiav lawv txiv xwb. Ob, nkawd, ntej nyob no ho ntev na. Pom koj txiv lawm me tub Pem Xij os, nyuaj siab kawg li os. Ob niam, wb nrhiav txiv ib hnub nrhiav tsis laib thiab, sab sab thiaj los zaum so no. Yog mas, wb peb nug zej zog ub txaj muag tag niam loj. Ntawd ces peb mus tsev os, sab sab li peb mus so ib tsam peb ho mam tuaj nrhiav dua mus. Ces peb pais mas yom. Ub, niam loj, wb nrhiav ib hnab qaub ntawd. Ub, nqa mus noj kiag xwb yom. Koj tom kuv nqhis qaub, ua ntau tiag tiag los. Lawv coj tuaj pov tseg los lawv tso tshuaj los na. Yeej lawv tso tshuaj covid rau hauv coj tuaj pov los koj neb coj mus noj mob covid. Ub, twb tsis tsw tshuaj, tsw qaub. Nqa yom, sab kawg li. Ces kuv nyuaj siab tag mus no li nkawd, kuv tsis xav mus tsev li tab sis mas sab sab thiab mus so hauv dej ntsis ho mam rov qab tuaj nrhiav dua xwb. Tau kiag ces khaub ncaws kuv nyiam nyiam los ntag. Ua, Ntxawg, koj hlub kuv mus no los xyov li tiag, ces ib nplooj siab tsis pom ntshav li thiab. Kuv sim muab kiag cev no coj los sim kiag saib. loj luaj, tso quav ntev luaj mas. Thiaj siv tau khaub ncaws lub tej twb xav kom nws pom thiab saib nws puas qhuas. Cas tsis zoo nkauj li. Ntshe tim txhob tuaj sab hauv. Haib tiag tiag, cov ntaub no mas zoo nkauj tiag tiag li os. Haib tiag tiag li os, siv kiag lub hauv thiab. Ntxhais, koj tsis txawj txawj los ces kuv sim khaub ncaws koj tsis pom. Ib tsam kuv mam muab hnav ua surprise nrog nws pw xwb. Niam loj, ib hnub sab thaum kub kub. Cas yws luaj niam yau, mus nrhiav tus me txiv Vam Khwb xwb mas. Thov qhov pem xij hauv. Muab tiag tiag li os, tej me khaub ncaws no mas tus txiv hlub yus yuav xwb. Niam Vam Khwb, es peb yog tias nej nyuam qhuav los txog ntua no xwb thiab na? Hais tsis peb nrhiav Vam Khwb no peb nyuam qhuav los txog no xwb niam Vam Ntxawg. Sab sab koj, koj puas muaj tog zaum na? Kuv tsis muaj li as, kuv cov tog ces twb nrog kuv cov khoom no. Hnub no kuv tus txiv tseem mus yuav tau ob peb cev khaub ncaws zoo nkauj no rau kuv thiab. Tsis tag li ntawd na, niam Vam Khwb na, qhov tseem ceeb tshaj plaws mas, ntuj, kuv tus txiv mas hlub kuv tiag tiag li os, koj saib no na. Koj saib no na nkawd ne. Kuv tus txiv nws hais tias kom kuv tsij hau pob no kom kuv yuag yuag xev xev xij plab me me no. Nej saib kuv tus txiv mus yuav kiag pob niag di thaum paj yeeb nplaim na yom. Cov no mas lawv hau mas siv zoo tiag tiag, leej twg tso quav tawv siv cov no mas hau zoo tiag tiag thiab leej twg xav kom yuag ces hau pob no ces kuv taij kuv tus txiv tias ua koj niam, yog koj yuag tshaj koj mas ntshe kuv haj yam yim hlub koj no ces kuv thiaj yuav kiag pob no, kuv tus txiv yuav kiag pob no rau kuv ho. Kuv tus txiv yuav kiag lub xab qhav ntawm no rau kuv thiab ces kom kuv tsij ua kom kuv zoo nkauj dawb mos na yom. Ces tsis tag ntawd los kuv me ntsis tsw tsog, ces kuv tus txiv tias kuv tus txiv mas khawm tsis tau kuv xub pwg li no ces lub qhov tso no ces kom kuv yuav lub tshuaj zoo tsw tsog no los siv thiab na, kuv thiaj li yuav lub tshuaj zoo tsw tsog no los siv mas nkawd kuv tus txiv los hlub kuv tiag tiag, yuav kiag lub xab npum paj yeeb nplaim no coj los kuv txom kuv ntsej muag dawb mos zoo nkauj thiab na nkawd na. Thiab nkawd qhia neb tias kuv niag txiv tso quav ntev dhau li os. Kuv tus txiv mas hlub kuv tiag tiag li os. Neb mus nrhiav puas pom Vam Khwb na, Vam Khwb nyob twg los niam Vam Khwb? Niam Vam Ntxawg, no koj zoo siab os, koj muaj hmoo es koj tus me txiv Vam Ntxawg niam hlub hlub koj es, niam yuav me khaub ncaws khaub ncig rau koj, niam yuav qhob peeb rau koj tha, niam yuav di thom rau koj hau kom koj yuag. Kuv niag txiv Vam Khwb ces twb tsis niam hlub kuv kiag, mus ib txoj kev twg los twb tsis qhia kuv. Es kuv niam nrog nws ua neej es muaj tej tug tub loj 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 tiav hluas nraug no los nws yeej tsis hlub kuv li, kuv tu siab kawg li niam Vam Ntxawg. Es twb sab thiab thov koj qhov pem xij ho. Yog no niam Vam Khwb, cas koj piav mas kuv yuav hlub koj luaj. Ntuj, twb yog thaum hluas Vam Ntxawg tuaj muab kuv zij lawm. Yog hais tias cia kuv yuav Vam Khwb ces ntshe niaj hnub no tus quaj quaj sawv kuv xub ntiag ko ntshe twb yog kuv os ntuj. Txhob quaj, koj niag txiv txawm tsis hlub koj los koj, kuv saib koj tus tub pem xij twb tsis thooj koj niag txiv ib qho li ne. Kuv ntshe mas thooj li niag nyab laj tuaj tuaj khaws quav hlau, yuav quav hlau muag xwb os. Yog koj nqhis pem xij no los txhob quaj ntawm koj es los zaum ntawm no kuv mam hliv rau koj haus niam Vam Khwb. Niam, es cas niam Vam Ntxawg hais ntawd no? Kuv twb yog txiv neb tus tub es cas tseem hais tias kuv khwv nyab laj thiab, kuv puas yog txiv yus na? Yog koj mas me tub, niam Vam Ntxawg lam hais xwb. Koj hais tsis zoo nraug li Vam Khwb kiag na mos, koj hais tsis yog kiag Vam Khwb rau Vam Khwb ntshav ntag mas. Niam Vam Ntxawg lam hais xwb me tub, koj mus pem tsev ua ntej es niam yau wb mam los. Kuv mus ua ntej. Niam loj, ces koj sim kom pem xij pais na. Pem xij pais, pem xij tsis tau laib haus pem xij ne. Liab qhov pem xij, pem xij haus tag pem xij, koj mas kom pem xij pais os, koj mas phem tshaj. Paub tias pem xij nrhiav wb niag txiv ib hnub no. Niam loj, kom kuv saib zoo li koj tsis tshua hlub pem xij yom. Pem xij puas yog Vam Khwb tus tiag os? Kuv muab saib mus saib los cas kuv tseem hlub Pepsi dua koj hlub thiab. Ab, ces hais lus ntau lawm niam yau. Niam Vam Ntxawg, thov Pepsi los koj tsis kam ces tsis sau koj tej neeg khaub ncaws khaub ncaws no es. Ab, zaum no kuv mam li koj haus mas niam Vam Khwb, kuv tus txiv tab tom mus tso quav. Ub, cas tsis haus cia li tu tu siab mus tsev na. Ab, xav mus xav los cas hlub nej thiab, nej lub neej mas ntxhov ua niab tshaj kuv thiab. Niam Vam Khwb yau, koj niag niam loj pais ces haus Pepsi os. Haus niam Vam Khwb. Kuv mas tos ntsoov koj lo lus ko tiag. Es kuv nqa tau no rau tus Pepsi haus. Ua tsaug na. Ab, ua cas nqa hlo kuv tus Vam Ntxawg Taub mus na, nws tseem mus tso quav tsis tau los na. Ua cas niag niam Vam Khwb yau no tsis paub kev cai li. Luag tias kom haus no mas hli qho me haus xwb pom nqa hlo ib tau. Cov niag Hmoob no mas tsis paub cai tiag. Vam Khwb, koj mus twg? Cas tau peb hnub tsis pom koj li, kuv nyuaj siab luaj li Vam Khwb. Thiab kuv txhawj koj tag npaum no li os. Me koj txiv Vam Khwb, koj mus nyob qhov twg, koj mus nyob li cas os? Tau peb hnub no kuv nrhiav tsis pom koj ces kuv nyuaj siab tag npaum li. Yog kuv paub tias kuv muab nyiaj rau koj mus yuav sab kub rau niam Vam Ntxawg es yuav raug teeb meem li no no ces kuv twb tsis muab nyiaj rau koj mus yuav sab kub niam Vam Ntxawg thiab kuv twb tsis coj Vam Ntxawg tuaj ntes kom tau koj, kom txhob raug teeb meem, ntshe koj twb tsis khiav li no koj txiv. Koj niam phem phem luaj li twg los koj niam yog kuv tus me txiv tsev, kuv tus me txiv nraug xav noog, cas kuv nco koj luaj, txhawj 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 koj noj tsis tau lub mov li, koj puas paub Vam Khwb? Xov tooj los ntsiag to, hu tsis tau. Mus nrhiav txog qhov twg los nrhiav